Міне мына жерде влага болып тұр. Өйткені мына жерде смала тозып қалғанды. Мына осылай жанып, бұл ішіндегісі күйіп кетуі мүмкін, от боп кәдімгідей. Оны отты сөндіру үшін оның үстін бірдеңемен жауып тастау керек. Чем его накрыть можно? Чтобы огонь потух. Вот, сонда и нарсен плюгури. Ах, хандар. Хотя не видит его. Сейчас перевезу плод пистак. Істелмеген жерлер міне тым қолданып кәдімгідей түсіп жатыр. Мынау міне істелген жер.